Wel, mae'n fore tywyll yma ym mis Tachwedd ar y funud, ond mae'r croeso I chi mor gynnesag erioed yn falch iawn o gael eich cwmni chi. Tybed beth eich barn chi am yr hyn sy'n digwydd yn yr unol daleithiau ar hyn o bryd? Yn enwedig, be feddyliwch chi o agwedd Donald Trump? Mae o'n gwrthod ildio'r dydd a chydnabod fod o wedi colli'r etholiad. Er fod y bleidlais yn ymddangos yn ddigon clir, eto mae'n mynd yma rhyw bleidleisiau anghyfreithlon sydd yn cyfrif am hyn. Mae'n mynd fod yna dwyll mawr wedi digwydd, ac y bydd o'n ennill yn y pen draw. Mae'n ymddangos nad oes ganddo fo rhyw lawer sy'n cytuno fo fo. Dim ond rhai fel Rudy Giuliani sydd nid yn unig yn gyfaill agos i'r arlywydd, ond hefyd yn cael ei gyflogi ganddo I arwain y frwydr gyfreithiol I brofi mae trwyll oedd y cyfan. Wrth gwrs, os oes yna dwyll ar y raddfa fawr, maen nhw yn ei honni yna mae cyfiawnder yn galw am edrych ar y cyfan a throi'r canlyniad yn ei ôl. Ond o edrych mae'n gwaed oer ar y sefyllfa. Mae'n ymddangos am y rhan fwyaf yn credu, mae dim ond mater o amser ydy hi, a bydd yn rhaid I Mr Trump adael y tŷ gwyn, a gadael I Joe Biden gymryd yr awennau yn ei le. Tydy'r honiad I filoedd o bleidleisiau cael eu bwrw'n enw rhai oedd wedi marw eisoes, dio ddim yn wir, a dyna fydd y canlyniad i'r holl apeliadau mae'n debyg. Yn wir, mae yna rhywbeth eithaf anymunol am gollwr gwael yn does. Bydd y dojo baid neu fod yn embarrassing. Ond y wir, mae o'n waith na hynny. Diolch mae'n adlywyrchu'n ffafriol ar Trump mewn unrhyw ffordd. Ac eto mae'n siŵr y bydd llawer o'i gefnogwyr yn reid sicr fod hwn yn etholiad gafodd I dwy'n gan y democratiad. Bydd amheuaeth yng nghalon llawer o Americanwyr am ddilysrwydd yr etholiad a bydd democratiaeth yr unol daleithiau yn dioddau efallai am flynyddoedd. Ond beth bynnag sy'n digwydd ar draws môr yr Iwerydd, fe fuodd na frwydr llawer mwy arwyddo cael ymroni 2000 o flynyddoedd yn ôl, nid yn y gorllewin gwyllt, ond yn y dwyrain canol. A hynny rhwng mab Dyw a Satan, neu'r diafol. Ar y pryd roedd y diafol yn reid siŵr I fod o'n ennill. Mi berswadiodd o arweinwyr crefyddol Jwda I droi yn erbyn Iesu o Nazareth. Fe aeth I galon Judas a gwneud iddo fradychu ei feistr am 10 darn ar 20 o arian. Fe gododd fraw ar weddill y disgyblion fel I bod nhw'n rhedeg I ffwrdd a pheder hyd yn oed yn gwadu I arglwydd. A fe lawenhaodd y diafol wrth glywed Peilat yn ei gondemnio ac effer ni gyd yn gorfoleddi wrth weld y gair tragwyddol yn fyd yn cael ei hoelio ar groes. Ond yna... Troedd y fuddugoliaeth ymddangosiadol yn golled enfawr wrth i'r gair gorfoleddus hwnnw seinio o ben Golgotha, gorffennwyd. Roedd llen y deml wedi rhwygo a chondemniad nifer dir I wedi ilyncu gan ddioddefaint y gwaredwr. Ar fore'r trydydd dydd roedd y bedd yn wag a giffern wedi hysbeilio o dorf ddir I fedi. Roedd y drws wedi agor I bechaduriad anheilwng ddianc o afel Satan a chael ei gwisgo mewn cyfiawnder pur, cyn cael ei derbyn I bresenoldeb Dyw Sanctaidd. Roedd y diafol wedi colli. Fedra fo ddim hyd yn oed cadw I afel ar y lleidr edifeiriol hwnnw oedd yn marw yn ymyl y ceidwad. Roedd buddugoliaeth Iesu o Nazareth yn llwyr. Ond wyddoch chi, iddo golli'r dydd, hyn gollwr sal ydy'r diafol. Mae'n dal ar waith yn ceisio I orau I berswadio pobl mae celwydd ydy'r efengil. Mae am bortreadu Cristnogion fel eithafwyr crefyddol. Mae am ddychryn Cristnogion trwy berenu ame. Mewn rhai gwledydd mae'n codi arledigeth. Mewn gwledydd eraill dim ond dirmig neu gywilydd. Yn dod weithiau fel angel goleni, dro arall fel llew yn rhio. Ond mae Crist, I goncwerwr, wedi addo. Y mae fy nefaid I yn gwrando ar fy llais I, ac yr wyf I'n ei hadnabod a chweithain fy nghanlu ni. Yr wyf I'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Ni aunt beth I ddistryw, ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw I.
Rwan, tydw i ddim am uniaethu brwydr yr etholiad gyda'r frwydr fawr honno ar Galfaria. Ond fel ag y bydd yn rhaid i Donald Trump wynebu reality mewn ychydig wythnosau. Felly, un dydd, fe fydd y diafol arweithaf i brotestiadau yn wynebu reality y tân a baratoed iddo ef a'i angylion. Ond i ni heddiw, daw'r alwad i benderfynu. A'r ba ochr da ni am fod. Chi'n gweld, nid democratiaeth ydy'r nefoedd. Un arglwydd sydd, ac un gwaredor. Un sydd wedi dioddef, er mwyn ennill y fuddugoliaeth fawr a dwi'n llyweroedd i fywyd. A mae'r fuddugoliaeth honno cael ei chynnig i ni yn rhad ac am ddim. Dim ond i ni wedi farhau a chredu. Mae'r ymenwyr mor dda weithiau yn mynegu'r pethau yma. Pan hoeliwyd Iesu ar y pren yr hael uwch ben dywyllwyd. Ond wele yn y twllwch mawr daeth gwawr o'r gair, gorffenwyd. Pryd y croeshoeliwyd Iesu cu, pyrth y ffern ddi elonwyd. Ond trodd y pyrth i siomiant trist pan lefodd Crist, gorffenwyd. Pryd y dechreuodd Crist dristhau, tylynnau'r nef ostegwyd. Ond dyblodd cân y drydedd nef pan lefodd ef, gorffenwyd. Holl allu Satan roed yn gaeth ar fuddugoliaeth gafwyd pan lefodd Crist ar derfyn awr y rhyfel mawr, gorffenwyd. Ble dyn ni heddiw? Gadwch chi ni weddio. Pydd, dacwr fan a dacwr pren yr hoeliwyd arno dwysog nen, yn wirion yn fy lle, y ddraig a sigwyd gan yr un, cans clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd efe. Rhoi ni heddiw y ffydd hwnnw sydd yn ymddiried mewn gwaredwr cryf ar gyferhau fel ni. Amen. Wel, mae'r penwthnos yn cyrraedd. Os fedrwch chi yna ymunwch efo ni ddydd Sul, mi fydd yn hoedfa ni o Gapel y Ffynnon yn cael ei darlledu unwaith eto. Ac os fydd yw'n cyniatau, mi fyddai yma bore dydd Llun nesaf yn eto'n rhoi rhyw fyfyrdod o'r Gell. Pob endydd.